Aprezan, nou ena ankor enn intervenan, se Ivor Tanyan de 100% Citoyen. Mersi, Mervyn. Mersi tou dimoun pou zot prezans zordi. Mersi a tou bann dimoun ki'nn angaz zot pou sov laplaz e larezion Sid-Est. Se koumsa mo panse ki nou bizin abord lakestion, parski fode pa nou bliye sakrifis. Boukou dimoun zordi pa'nn al travay, inn pran lokal, inn fer boukou sakrifis lor zot mem pou zot kapav et la e fer sa. Mwa, mo pou revinn lor lakestion ki Adrien inn aborde, sa lafayit de nou bann institision. Me dabor, mo pou koz lor dezas ki sa sitiasion la ete pou limaz nou pei. Dezas ki li ete pou limaz nou pei, dabor politikman. Parski nou Premie Minis inn fer nou gagn onte, fer nou gagn onte lor BBC, pe gaga, pa pe kone ki pou reponn enn zournalis, alor ki li an direk lor enn televizion ki par milion dimoun pe trouve. Mo krwar premie fwa nou Premie Minis inn trouve ki diferans kan MBC pe interviewe li e kan BBC pe interviewe li. Ena enn bel diferans. Mo krwar li'nn al konpran ki zis dan Moris ki li kapav dir, "Twa to res deor, twa to res deor, to pa rantre." Me sa, li bien grav, parski li donn enn indikasion sur la sitiasion politik de nou pei. Moris inn touzour et enn pei bien vi an Afrik, parski li ena enn sitiasion politik stab. Zordi, kan enn Premie Minis azir kouma li'nn azir, avek otan de lezerte pou koze lor enn senn internasional, li'nn dekredibiliz nou internasionalman. Sa, se lakestion politik. Sa kestion politik la, li ena enn linpak lor nou sekter touristik. Enn dimoun ki pa'nn kapav koze lor enn senn kouma BBC, enn dimoun ki'nn aprouv, antouka so gouvernman inn aprouv Sus Island, Sus Island, Sus Island, kom etan enn slogan pou relans lindistri touristik, bann kamarad, be kouma li pou al vann sa prodwi touristik morisien la zordi, Sus ek so petrol? Bien difisil. Mo pe dir zot, bien, bien difisil. Aster la, nou ena lakestion de latraktivite antan ki enn business hub. Fode pa nou bliye ki lalis nwar, li touzour enn menas pou pei. Nwar, gri, la, pe inport. Nwar, gri, pe inport ki lalis nou pou ete la. Parski kan de lexteryer, ou enn dimoun serye, ou anvi fer biznes, ou trouv enn Premie Minis koze koumsa, ki li pa pe aret inkriminn tou dimoun. Wi, be exper, ah, lepiblik pa kontan. Be lepiblik, kan ti ena Covid osi parey, zot ti dir, "Mwa, mo'nn aste tro boukou medikaman." Eski se enn latitid responsab? Mo krwar ou zanfan ki ou ena dan ou lakaz, mem apartir laz 8 an, kan li ena 8 an, ou dir li, kan to fer enn betiz, to bizin admet, pa koz manti. Pa dir to frer, to ser ki'nn fer sa, rekonet. Me ou Premie Minis dan ou pei, li, li pa pe kapav fer sa, li. Donk, sa antrenn nou dan enn sitiasion kot lor trwa nivo, o nivo internasional, li enn dezas pou nou limaz. Politikman, touristik, pou vann le prodwi touristik ki nou ete, e pou vann nou pei kom etan enn business hub. Bien difisil. Mo pa trouv mwa, antouka, mo pa pou fer konfians sa Premie Minis la pou vann nou lor sa bann zafer la. Aster la, nou gete dan ki kontex tousala inn arive. Tre rapidman, bann skandal. Telman ena skandal, mo bizin al rapid lor sa bann skandal la. Nou koumans dabor avek Covid. Kan nou dir Covid, nou bizin dir Covid Act. So koumansman ek so lafin. Alfa ek Omega sa. Li koumans avek enn problem, li fini avek enn pli gro problem. Kifer? Parski Covid Act, li amenn landetman pou travayer, li amenn landetman pou konpagni, e exanpsion responsabilite pou direkter konpagni. Extraordiner. Zot mari for lor exanpte responsabilite bann direkter, bann konpagni, notaman kot zot mem ki nom sa bann dimoun la pou al laba. Dan mo latet, Covida la inn fer pou Air Mauritius sa. Sa se skandal Covid. Apre nou ena, mo pas vit vit lor la, Saint Louis Gate, Pack and Blister, Medikaman Gate, nou ena Labank de Maurice, ki'nn koumans debours fon pou gouvernman avan ki Covid Act sorti, akoz samem ki Covid Act ena enn efe retroaktif lor sa kestion kas ki Labank de Maurice debourse la. Mari inportan, hein? Pa krwar Bank de Maurice pa ou kas sa, hein? Akoz samem tou pri pe monte dan sipermarse, partou. Bon, pa fini. Fermtir frontier, mo rapel zot ki zordi fermtir frontier, li osi soumi a enn soupson ki inn ferm frontier inpe pli tar pou ki sertin VVIP kapav rantre. Sa osi, ou pe dir so tifi, mo pa kone kisannla mwa. Antouka, pa ou fami, pa mo fami, e pa fami bann milie de Morisien ki stranded aletranze zordi. Sa, se lor kestion fermtir de frontier. Mo pa pou revinn lor lasa terin, mo krwar osi li kapav donn zot tou seki ena pou koze lor Angus Road, bann terin ki ena laba. Nou ena enn sitiasion exploziv dan Moris. Bann kamarad, nou pe koz politik e mo pou fer enn paralel avek enn sitiasion tre grav ki'nn arive dan lemond resaman. O Liban, inn ena enn explozion. Sa explozion la, zordi, tou bann linformasion ki pe vini, li vinn depi neglizans ki'nn ena dan sa rezion lepor la, ki pa'nn okip bann prodwi otman explozif. Zot pe dir dan zot latet ki Liban ena pou fer avek nou problem. Me se exakteman lamem soz, bann kamarad. Fayit de zinstitision ki Adrien Duval fek koze, se fayit de zinstitision o Liban ki'nn amenn enn explozion, ki'nn koz plizier santenn de mor e plizier milie de blese. Kifer mo dir sa, e mo atir zot latansion lor la, parski laba tou bann analiz dir ou ki se lafayit de zelit, lafayit de zinstitision ki'nn amenn a sa katastrof la. Se lamem soz a Moris. Se lamem soz. Lor la, mo pou dir zot enn zafer bien inportan ki nou bizin gete. Sa pei la, le Liban, ena boukou similitid avek nou pei. Se bann traktasion kominoter, kominal, kouma sertin lezot dimoun inn koz li avan la, ki fer eleksion dan Liban. Dan nou pei, se mem zafer. Se seki fer ki zordi sa gouvernman la pe diriz nou pei avek 37 poursan bann vwa rekolte dan eleksion. 37 poursan. Donk, zordi, ena bann sitwayin solider ki pe angaz zot. Sa bann sitwayin la, yer zot ti bann elekter. Demin, zot pou reapele a et bann elekter. Ena enn moman kot nou bizin pran nou responsabilite. Ena enn moman kot nou bizin konsian ki kontigne fer bann swa kominal dan sa pei la antrenn bann katastrof kouma Wakashio. Ena enn moman kot nou bizin realize ki bann konsekans ki lepei pou sibir. O Liban, lelit inn fini ale. Zot inn pran, pa kone si valiz, kof for, zot mem kone, zot inn pran, lev pake, zot inn ale, vwala. Lelit la inn fini pe ale. Demin nou, ki pou arive pou nou? Bann la kapav ale zot. Ki nou pou fer nou? Nou pou ale? Nou bizin reste. Me ki nou pou fer? Bann kamarad, zis pou rapel zot, dan enn tit ki mo anvi rapel zot, responsabilite gouvernman, promes gouvernman, li vinn dan so program. Pa pli tar ki ena de trwa mwa de sa, apre zot eleksion, zot inn tir enn program 2024, zot inn apel li Towards an Inclusive High Income and Green Mauritius. High Income and Green Mauritius. Zot ena enn tit ladan, Protecting Our Marine Resources. Government will implement measures to protect our oceans, its marine resources and our beaches. Sa ti dan zot program. Zot pou ena enn ta rezon pou vinn dir demin ki zot pa'nn kapav fer sa pou X rezon. Selman, movetan, kouma Roshi dir, elikopter pa kapav anvole, enn ta rezon nou pou ena. Selman mwa, zordi, mo dir zot enn sel zafer. Nou responsabilite. Tou dimoun ki la la, hein, lor sa ranze la la, tou dimoun, tou bann politik ki la, nou dakor lor enn zafer. Nou dakor ki sa gouvernman la inkonpetan, nou dakor ki ena enn fayit de zinstitision. Nou dakor lor kiksoz ki finalman tou dimoun kone. Aster la nou bizin dakor ki pou fer sa gouvernman la ale, nou pa pou kapav atann 4 an. Nou napa pou kapav atann 4 an. Bann kamarad peser ki pa pe reysi gagn zot anrezistreman, eski zot pou kapav atann 4 an? Pa zis zot ki pa pou kapav atann 4 an. Bann dimoun ki'nn evoke lor Site Lasho, pa pou kapav atann 4 an. Bann mezir ki bizin pran zordi pou redres nou lekonomi par rapor a bann kado ki pe fer ar larzan ki pe inprime dan Labank Moris pou done e ki pe fer tou marsandiz ki ou aste dan laboutik ogmante, pa pou kapav atann 4 an. Nou bizin mobiliz nou odela de laksion ki ena la pou ramas malpropte. Lor la, mo anvi fer zis enn ti parantez. Dan Moris, boukou dimoun bien krwayan. Me li inpe nou karma ki nou pe al netwaye la. Se nou karma sa. Nou'nn swazir kominal, nou pe bizin netway malpropte kominal. Se sa bann tip de zestion la. Mo rapel zot fek la, avan delo koumans, petrol koumans fane depi Wakashio, ti ena enn resan skandal Mauritius Standard Bureau, kot zot kone zot mem kisannla ki'nn nome e ki dimoun ki ti an actingship depi 8 an. Efektivman, se lafayit de nos institutions. Donk, bann kamarad, ankor enn fwa, si zordi nou les nou gide par lemosion, demin, zot pou regagn nou ar sa mem lemosion la. Parski zot pou vinn koz enn langaz ki zis sertin dimoun konpran. Mwa, mo pa reysi konpran langaz kominal la ditou, ditou, ditou. E nou pou regagn mem kalite problem. Fode ki nou arive fer blok pou rezet sa kominalism rasis ki pe anpwazonn nou pei la. Aster la, mo pou demann zot enn zafer. Depi taler la, nou pe aklam bann volonter. Mo ti pou demann tou dimoun ki la la, anou fer zot enn standing ovation ki zot merite, silvouple. Mersi boukou pou zot prezans e pou tou sa. Donk, mo panse, a la rezi, nou finn gagn, donk, enn gran plan de sa kamera la, avek tou dimoun ki la, ki finn dibout, ki finn aplodi a zot mem. Donk, dimoun pou trouve ki kantite dimoun ti ena, parski demin ou kapav tann dir ti ena zis mwa ek Dave dan Mahebourg.